Pediatri Yandal hocalarımızı sosyal medya, YouTube ve Instagram sayfamızda davet etmeye devam ediyoruz. Bugünkü konuğum Marmara Üniversitesi'nden çok seçkin olduğu kadar da güldürücü, neşelendirici tavırlarıyla bizi bağrını baslayan ve çok değerli eğitimler veren hocamız Bülent Karadağ hocamız. Bülent Karadağ hocamız çocuk göğüs hastalıkları uzmanında gerçekten çok büyük bizlerin yardımcıları. Bugün kendilerine bazı sorular yönetmeye çalışacağım ve kendileri de engin bilgileriyle bizleri ve sizleri aydınlatmaya çalışacak. Evet Bülent Hocam, bizi kabul edip buraya kadar geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Her zamanki gibi neşeli, böyle coşkulu bir akademisyensiniz. Şimdi hastalar mı geliyor? Doktor bey bu çocuk öksürüyor, gece sabahlara kadar öksürüyor. Doktor bey bu çocuk haftalardır öksürüyor. Böyle bir öksürüğe biz nasıl yaklaşalım? Bir şeyleri atlamayalım, altta yatan bir şeyi nasıl yaşayalım ve aileleri nasıl rahatlatalım? Kanıta dayalı. Öncelikle ben çok teşekkür ederim beni konuk ettiğiniz için hocam. Öksürük, herhalde ben kendimi tanımlasam öksürük doktoru olarak tanımlarım. Çünkü hastaların hepsi öksürükte geliyor bize. Çocuk göğüs hastalıkları öksürük demek. Bir yandan da fakültede bütün doktorların öğrendiği şey ne? Öksürük vücudun normal savunma refleksi. Yani ne demek? Öksürmezsek biz normal hayatımızı sürdüremeyiz. Ama gel gör ki öksürük de eğer ard arda geliyorsa, nöbet şeklinde oluyorsa, hatta çocuğu kusturacak düzeye geliyorsa da dünyanın en büyük işkencesi. O yüzden de siz de yıllardır bu alanda hizmet ediyorsunuz. Sizin de karşılaştığınız problemler. Öksürük ne zaman dikkat edelim? Ne zaman öksürükten korkalım sorusunun cevabının halkımıza, hastalara verilmesi gerekiyor. Yani günde 10-15 kere olan öksürükler nöbet şeklinde gelmiyorsa, aralıklı geliyorsa, çocuğun normal hayatını aksatmıyorsa o zaman bizim bu çocuğun öksürüğü için hiç endişelenmemize gerek yok. Bu normal sürecinde bitecektir. Süre önemli mi? Tabii. Bir öksürük 3 haftadan fazla sürmemeli. 3 hafta deyince o diyor seyirciler. Doğru. 3 haftayı bekleyemiyoruz çoğu zaman. Ama en azından bir hafta bekleyelim. Bir haftada hiçbir şey olmaz. Bir haftada rahatsız etmeyen öksürük bekleyin. Bir haftadan sonra sizi de rahatsız ediyorsa doktora gidin. 3 haftadan uzun sürdü, rahatsız etmiyorsa bile bir doktora gidin. Bu mesajlar verilebilir. Evet. Çok teşekkür ederim. Ama yine de ilk günlerde bir öksürükle beraber döküntüleri varsa, şiddetli ateşi varsa, genel bozukluğu varsa, çocuk küçük yaşlarda ise bunlarda da biraz daha herhalde ivedi davranmakta bir hastalığın başlangıcı olmasın diyerekten fayda olduğu kanaatindeyim. Doğru mudur? Tabii kesinlikle. Bu Evet, dediğimiz öksürük normal hayat sürecini aksatmayan. Ama yüksek ateşle seyreden. Çünkü hele bu sene sizin de başınızın belası hem de hocam. nasıl? Yani mikoplazma pneumonisinden tutun adenovirüsler, influenzalar, RSV'ler. RSV'ler özellikle bir de eski virüsler eskisi gibi eski değil. Her Covid şey gibi değişti. şey değiştirdiler. Yani Covid'le birlikte ben onlarla virüsler birbirine girdi. Evet, aynen öyle. Şu anda hem Covid'den hem bizlerden intikam alıyorlar. Beta bile öyle. Şimdi bana bazen beta geliyor. Ben bakıyorum böyle ya çocukta beta bulgusu var. Öyle şiddetli ateşi yok, döküntü yok. Test yapıyorum, beta çıkıyor. Aileye tedavi. Doktor bey böyle beta olur mu? Ama çocuğun çok ateşi yok. Kızarıklık yok. Beta'da biz yataklarda sürüldür çocuk. Ama beta bile şekil değiştirdi. Onun için ben hep şunu söylerim. 2 yıl öncesi bilgilerinizle hekimlik yapamazsınız. Doğru mudur hocam? Çok zor. Evet. Yani çok doğru. Ben mesela işte ne bileyim gençler soruyor ya kaç yıl okumak gerekiyor? Ben 56 yaşındayım hala okuyorum. Evet. Siz okumaya devam ediyorsunuz. Yani sonu yok okumanın. Ben diyorum evet ben doktorum ama ben hala öğrenciyim. Gecenin 3'ünde kalkıp da şu müydü bu mu diye yine böyle kitap karıştırdığım veya internete araştırdığım vakalar oluyor. Veya diyorum şu bulguyla şu şeyi de anlatayım insanlar bir rahatlasın diyerekten böyle fikirler aklıma geliyor. Bir şey daha ekleyeyim ben burada. Özellikle koşunca oynayınca, gülünce ağlayınca, gece uyandıran öksürükler erken dönemde de bizi uyarmalı. Kesinlikle. İzleyicilerimize söylememiz lazım. Evet. Şimdi tarih boyunca öksürük şurupları oldu. Bir zamanlar kodeinler kuruldu. Bir günde öksürüğü keseninde Avrupa eczanelerinde oldu ve
Bir gün içerisinde hayatını kaybeden bu şuruplardan dolayı da insanlar oldu. Hem de çok çocuklar öldü. Böyle öksürük şuruplarının böyle tarihsel bir gelişimi var. Yine bu pöçödepedini ilaçlar yıllar önce kullanıldı. Şimdi mesela çok şey yapılmıyor. Bu ve buna benzer ilaçlar kullanıldı. Sizce hocam öksürüğün en iyi ilacı nedir? Çok güzel bir Öyle şey. şıp diye kessin. Tek Şeyde cevap. de görüyorum. Şimdi insanlarda şey oluyor ya, şu anda hep biz şıklarla büyüyor gençlik ve bizim nesilden itibaren. A. Su. Öksürüğün tek etkili ilacı sudur. Eğer normal fizyolojik refleksler. Neden? Çünkü bizim üst solunum yollarımızda kuruma olduğu için aslında öksürüyoruz. Veya oradaki sekresyonu atabilmek için. Su bunun için çok güzel bir yardımcı. İkinci, İkinci, kanıtlanmış olarak doğal şey hep soruluyor. Bal. bal. Öksürük ve bal. Ben de hastalarıma hep bunu anlatıyorum. Ve şöyle bir örnek veriyorum. Şimdi bir akarsu düşün. Çok az aktığı zaman orada bataklık oluşur, işte kokuşur falan. Ama şiddetli bol bir su geldiği zaman onu alır süpürür ve tertemiz olur. O bataklık oluşmaz. Nasıl ki elimizi kolumuzu suyla temizliyorsak iç organlarımızın temizliği de su ile olmaktadır. Burada rahmetli Ahmet Aydın hocamızı anlatmadan geçemeyeceğim. Çok severdim kendisini. O kitabında şöyle yazar. Şu su birçok hastalıkları tek başına tedavi eder. Yüce Allah'ın en büyük nimetidir. Bir diğer şey, Evet. bir öksürük şeyi oluyor hocam. Öksürük İtalya'da 2 yılda bir oluyor. Öksürük toplantısı. Orada insanları görünce sadece öksürükle uğraşan Manchester'da bir bilim dalı var. Öksürük ünitesi başkanı. Onunla konuştum ben. Bu bal nasıl? Hani bal niye etki ediyor? Hani balın, çünkü biz bir de her şeyde de aşırılığa kaçar. Bal ama köyden getirdiğimiz bal mı? Yoksa marketten aldığımız bal mı? Aslında işin özünde hepsi aynı. Balın yaptığı işle üst solunum yollarını kaplayıp aslında tahrişi engellemek ve o sayede öksürüğü azaltmak. Buradan da herkesin soracağı şeye geliyoruz. Peki andız pekmezi etkili mi? Keçi boynuzu pekmezi etkili mi? Hepsi etkili. Çünkü pekmez de aslında hani bizim yerli bal, şimdi yabancı literatür diye şey, ama aynı yerden çıkarsak bizim pekmezler de aslında yoğunluk oluşturup buradaki tahriş olmuş dokuyu kaplayacağı için öksürüğe iyi gelir. Diğer öksürük şurupları, yani piyasada eczaneden gidip de öksürük şurubu olarak satılacak ya da doktordan sorulacak öksürük şuruplarının hiçbirinin etkinliği kanıtlanmamış. Ülkemizin bütün parası boşuna gidiyor bu şuruplara verilen paralar. Evet. Evet. Şimdi ben hep örnek veririm. Rahmetli babam arıcıydı. Ben arıcılıkla uğraştım. 25 yılımı gıdaların peşinde koşturdum ve gerçek balda. Şimdi hocam şuranızda bir yara olsun. Buraya bir şekerli bal koyun. Bu yara azar. Gerçek bir bal koyun. Buranın bir defa havanın irtibatını keser. Mikropları öldürür ve çok güzel bir doku kaynağı. Aynı şekilde diğer organlar, bağırsak sisteminde olsun, solunum sisteminde olsun, karaciğer, arı ürünleri kadar bugün dünyada etkili olan başka bir ürün gerçekten yok. Şimdi sohbetinize doyum olmuyor ama bu sene içimizde bir acaba düşman mı var diyorum, şu RSV enfeksiyonu. O kadar bir patlama oldu ki ve biraz da ağır seyrediyor. Hastaneye yatırdığım çocuklar oldu. Arkasından bronşit gelişir mi diye şeyler var. Bize biraz bu, siz konunun daha uzmanı olaraktan bize biraz daha bu RSV içimizdeki bir düşman mıdır gerçekten, yoksa farklı bir açıdan mı bakalım? Bir bilgilerinize ihtiyacımız var. Yani tecrübe insana daha geniş pencereden bakma imkanı sağlıyor. Şimdi ben ilk yeni doktor çıktığımda RSV için anlayış şuydu. RSV geçirirsen astım için büyük risk altındasın. İşte RSV oldun, sen artık astıma dönebilirsin. Yani tıp dünyasındaki yaklaşım da buydu, halktaki de buydu. Herkes panikle çocuğum RSV olmuş, ne yapacağım? Sonra yapılan çalışmalar şunu gösterdi. 2 yaşına gelen bütün bebekler RSV geçirmiş oluyor. %100 RSV. Evet. O zaman bir dakika ya. Hani RSV kötüydü? Herkes RSV geçiriyor. Sonra anlayış şeye döndü. Sen eğer astıma, alerjiye yatkınsan RSV sende davullu zurnalı geçiyor. Hastanede yatıyorsun, tekrarlıyor. O bir şeyi başlangıcı olarak çıkıyor. Ben mesela o yüzden de zaten şeyi de bütünsel yaklaşım deniyor ya şimdi. Evet. Bütünsel yaklaşım. Bütüncül yaklaşım. Vücut bütüncül yaklaşımda vücut bir virüsle dengesi sarsılacak kadar basit bir organizma değil. RSV bize sadece kendimizi tanımamızı sağlıyor. Alerjiksek RSV'den sonra tekrarlayan ataklarla
astım olduğumuz ortaya çıkıyor. Evet. Ve astıma yatkınlığımız yoksa istersen her sene RSV geçir. Hiçbir şey olmuyor. Ha, RSV için dikkatli olalım tabii ki. Yani özellikle 4. 5. günde pik yapar. Daha sonra iner. Şimdi önümüzde bir RSV aşısı planı olabilir. Gündeme geliyor. Dünyada çıktı, İspanya'da kullanıma girdi. Tabii umudumuz bunun önce etkinliğine güvenmemiz. Yani biz çocuk hekimlerinin yıllar Evet. içinde muhafazakarızdır. Yani bekleriz, etkisine emin oluruz, sonra öneririz. Şu anda ben hadi RSV gidin oradan bulun, yani burada yaptırın falan kesinlikle taraftar değilim. Bir anlayalım önce, anladıktan düşüncedeyim. sonra Hele bir yaptıralım. anlayalım derim. Şimdi ben de şunu düşünüyorum. Çocukluğumuz bizim kırsal kesimde geçti. Hep bağlı bahçeli yerlerde, yalın ayak topraklarda. Öyle pek ayakkabı da yoktu. Yani bir böyle naylon ayakkabı vardı o da suların içerisinde. Etrafı açıktı böyle. İneğimiz vardı. İşte hergele deriz. Götürür hep bir kişi onu yaylalara çıkartır. Akşam döner gelir onun yağı sütünü yerdik böyle. Ben İstanbul'a gelinceye kadar böyle bir hastalık geçirdim. Bir şeyim bilmem. Burnum da akar, şeyimiz de akar. Aynı musluktan su da içerdik böyle. Şimdi ve yurt içi araştırmalarımda şunu gördüm. Antalya'da özellikle altta böyle horozu, tavuğu, keçisi, üstte kendisi, yanda işte gübreleri böyle olan yerlerde baktım 90 yaşındaki nine bile çok sağlıklı, neşe dolu. Ama büyük kentlerde bu RSV'ler ağır geçiyor. Burada da herhalde bir büyük kentlerin şu hani bizim modern hayat dediğimiz getirdikleri zorlukları var. Bu konuda bir görüşünüzü alabilir miyim? Çok önemli bir konuya parmak bastınız Hüseyin Hocam. Hijyen teorisi. Bu ne zaman ortaya çıktı? Aslında Batı Almanya, Doğu Almanya ayrı ülkelerken Doğu Almanya'nın durumu şuydu. Pnömoni çok, zatürre çok, astım az. Batı Almanya'ya geçiyorsun. Astım çok, zatürre az. Bunlar ikisi de Alman. Genetikleri aynı. Ama bakıldı ki Doğu Almanya hava kirliliği, enfeksiyonlar, beslenme tarzı biraz daha Batı tipinden daha doğal bir beslenme tarzında ve bu neden olmuş. Birleşince iş karıştı. Daha sonra Almanya'daki bilim adamları Türkleri araştırdı. Almanya'da evinde Almanca konuşan Türkler, Almanya'da evinde Almanca konuşan Türkler, Türkçe konuşan Türkler ve Almanya'da Türkiye'deki Türkler ve Almanlar 4 grup. Bir bakıldı ki Almanların alerji astımı yüksek. Türkiye'de yaşayan Türklerinki en düşük. Almanya'da yaşayıp evinde Türkçe konuşanlarınki daha az. Almanca konuşanlarınki daha çok. Almanca astım mı yapıyor? Tabii ki değil. Değil. Aslında beslenme şekli. Çünkü evinde Türkçe konuşanlar bulgurunu, simitini, mercimeğini, kekiğini, kızılcık suyunu Türkiye'den götürüyor. Evinde içiyor. Evet. Öbürü Almanya'dan bir şeyler alıyor. Evet. Çünkü Almanca konuşup artık entegre olacak. Evet. Yaşam şekli, beslenme şekli şey. Bunun üzerine ben Almanya'daki meşhur bir hoca var. Onun yanına gittim. Bir yıl çalıştım. Almanya'da, Avusturya'da, İsviçre'de, Hollanda'da, İsveç'te 15 bin çocuk doğumdan itibaren incelenmiş. Bunlar ama kimler var? Köyde yaşayanlar. Şehirde yaşayıp çok doğal yaşayıp suni bir şey kullanmayanlar. Evet. Normal yaşayanlar. Köyde yaşayıp ahırda doğup tamamen doğal şekilde beslenenlerde astım 9 kat düşük. Evet. Bu konu o kadar güzel anlattınız ki gerçekten doğa bize her şeyi sunuyor. Doğada yaşamak bir ayrıcalıktır ve buradaki değişik şeylerde de mesela doğada yaşayanlarda böyle hayvanlarla iç içe olanlarda %3 iken modern hayat yaşayan %30-33 gibi 10 kat daha fazla. Demek ki şu hijyen takıntısına böyle birçok kimyasallara evimi kapımı temizleyeceğim diye bir losyonlara, ıslak mendile şeylere sarılmamak gerekiyor. Şimdi hocam sizin sohbetine doyum olmuyor. Sabahtan beri sizi epey yorduk bu toplantı öncesi de. Size bir şey ikram edelim. Bu Arapgir'in köhne üzümü çok değerli. Böyle bu buzluğa girmemiş olan bir üzüm. Bundan alabilirsiniz. Veya böyle Muzur Dağları'nın kızılcık şurubu size böyle. Yalnız buna da ulaşmak mümkün değil yani. Gerçekten çok teşekkür ederim. Afiyet olsun. 25 yıldır hastalarıma ikram ettiğim Munzur Dağları'na her sene gelir ve kış içinde dolabımıza koruz. Şimdi konular tabii çok ama sizi çok yormayacağım ama yine de birkaç soru sormak isterim müsaadenizle. Bu influenza hastalığını bugünlerde de sık nasıl tedavi edelim, nasıl takip edelim?
Yani influenza Bir A var, B var, A, B'yi de biraz açıklarsanız böyle yani biraz. sonuçta A daha aslında daha bulaşıcı, daha tehlikeli. B biraz daha selim seyirli diye bilinir ama belli olmuyor. Bu arada hani hep kullandığımız oseltamivir aslında A'ya etkili, B'ye etkisi şüpheli ama veriliyor. Ama benim en çok şu anda içime dokunan şey şu. Sanki beta enfeksiyonu gibi, beta'ya bağlı anjin gibi. İnfluenza gördüğümüz zaman bir ilaç vermemiz gerekir düşüncesi hem doktorda hem hastada mevcut. Bunu geçtim. Bende influenza bulununca evdeki diğerlerine de verelim diyen hekim arkadaşlarımız, bunu talep eden insanlar da var. Yani Bu bunu kesinlikle hekim yanlış. acaba yoksa böyle nasıl söyleyeyim üreticiler mi diyelim firma üreticiler mi? Çünkü ben de çok görüyorum. İşte ailenin hepsi kullansın korkutucu şey. Aileler böyle korkutmayla geliyor ya. Yani benim yarama tuz bastınız. Ben hep söylerim yedikleriniz ilaçlarınız yedikleriniz olsun. Sizin yani bir korunmanız, bağışıklığı korumak her şeyi böyle bilemiyorum profilaksi diye ilacı yaparsak vücudu tamamen kimyasallara şey yaparsak vücudun bağışıklık sisteminde hiç saygı duymamış, onu hiç yok saymış oluruz. Bilmiyorum yanlış mı düşünüyorum? Kesinlikle. Ben sizin kadar doğalcı değilim samimiyetle söylemek gerekirse. Yani ilaççıyım diyeyim. Ama burada ilaç demek şu demek. Her ilaç bir zehirdir. Evet. Gerektiğinde verilmelidir. Aynen hayır bu konuda ben size aynen benim uyguladığım protokol Tabii. da burada. Yani ben ilaçları çok severim. Gerçekten antibiyotik çok severim, ilaçları çok severim. Ama bunların yersiz kullanılmasını arzu etmem. Siz bir kuvvetli bir beta enfeksiyonunu, bir menenjiti, bir ensefaliti bu gibi hastalıkları nasıl antibiyotik tedavi geçirirsiniz? Ama tutup da bir viral enfeksiyonda antibiyotik vermenin, her kulak ağrılığında antibiyotik hastaya dayamanın da bir anlamı olmadığına inanıyorum. Yani antibiyotik konusundaki bu Yani ilaç olarak da en çok kullanılan olduğu için. şeyimizi dünyadaki lider, utanıyorum bunu söylemekten, dünyadaki liderlerden biri olma konumumuzu ne yazık ki herhalde çalışma yapılsa influenza tedavisini de yani buradan da mesajımız şu. İnfluenza sizde ağır geçmiyorsa, hafif seyrediyorsa, ateş yoksa, çok kırgınlık yoksa kesinlikle bunun için bir ilaç kullanmanıza gerek yok. Lütfen doktorunuza ilaç yazdırmayın. Doktorunuz yazarsa da şart mıdır diye sorun. Evet. Hele evde hasta olmayanlara hiç vermeyin. Evet. Mesajım bu. Böyle geçelim. Bir de bu beta var. Biz her beta çıkan hastaya tedavi verelim mi? Nasıl bir yolu izleyelim hocam? Tabii mesela beta normalde antibiyotik vermenin en altın standartlarından bir Altın tanesi. standart, evet. Ama şimdi beta taşıyıcılığı diye bir şey var. Bu çok tartışılmıyor. Yani hasta geldi, beta ateşi var, boğazda bulgular var, beta pozitif, gönül rahatlığıyla antibiyotiğimizi yazdık. Hastayı 7 gün sonra kontrole çağırdık. Şimdi bu hastaya beta geçti mi diye kültür alalım mı? Ben önermem. Genelde önerilmez. Ama diyelim ki bu hasta düzeldi. 10 gün sonra bu hastanın bir öksürüğü oldu. Başka bir doktora gitti ya da size geldi. Siz de baktınız beta pozitif. Şimdi bu acaba hastalığa bağlı bir beta mı, enfeksiyon mu var? Yoksa taşıyıcılık mı var? Çünkü beta da anında negatife dönmeyebilir. O yüzden de bizim her gördüğümüz betada eğer yakında bir beta enfeksiyonu geçirilmiş ise ve şu anda da ateş veya sizin muayene bulguları, doktorunuzun muayene bulguları buna desteklemiyorsa bunu, o zaman antibiyotiğe gerek olmadan izlenebilir. Beta taşıyıcılığı da vardır. O bile bir kırmızı çizgisi yoktur. Yani gördüğünüz gibi aslında tıpta şu anda mesela izleyenler şunu diyebilir. Ya biz her doktora gittiğimizde farklı bir şey deniyor. Çünkü herkesin bir yoğurt yiyişi var, yorumlayışı da var. Ama burada belli ortak şeyler var. Ateşli, şikayet olan bir hastada beta tedavisi olmazsa olmaz. Ben akut glomerülonefrit geçirmiş biriyim. 13 yaşındayken akut glomerülonefrit oldum. Beta enfeksiyonu fark edilmemiş. Yani annem O o ilgiliydi dönemlerde, ama yani fark evet. edilmemiş. Evet. Ve bir yıl boyunca onun korkusunu çektik. İzledim, işte bir sürü takip oldu. Ama bunun dışında kalp hastalığı da olabilirdi. O yüzden betayı tedavi etmemek gibi bir şey söz konusu olamaz. Ama hiç şikayet olmadan tesadüfen mesela bir hasta alıyor, tedavi görmüş, 10 gün sonra bakılmış, şikayet yok, beta pozitif bir de antibiyotik veriliyor. Ya buna Evet. artık kontrol çağımız uzamış. Takip edebilirsin. Şikayeti de yok hastanın. Bunu bekleyebilirsiniz düşüncesindeyim ben. Bilmiyorum. 7 yaşında da kızamık geçirdim. Doktor fark edemedi. Penisilin yaptı. Anafilaktik şok geçirdim. Kalbim durdu.
kalbime masaj ve intrakardiyak adrenalin yapıldı. Masajla döndüm. Ya. Akşama da febri konvülsiyon geçirdim. Sonra dedik ki penisilin alerjisi var. Sonra 13 yaşında akut glomerülonefrit oldum. Dediler ki penisilin olması gerekir. Test yapalım. O da ayrı bir şey. Yani penisilin testi diye bir şey yok riski ama arttırıyor. evet. Test yapılır beklerdik. Olmadı. Bir daha da hayatım boyunca penisilin alerjisi de olmadım. Şimdi hani bir mesela hafif bir anafilaktik şok tabii ciddi bir şey ama yani hafif bir reaksiyonla da çocuğumuza penisilin alerjisi var damgası vurmayalım bir. Evet. İkincisi seçenek diyelim. Gerçekten varsa tabii ki şu anda herkesin birinci tercihi makrolit grubu olmakta. Ben de hani onu makrolit grupları. Diğerleri hepsi penisilin türevi çünkü. Evet. Ama benim en çok takıldığım nokta penisilin alerjisine emin olalım. Emin olmak gerekiyor. Ama Peki. alerjikse zaten hani makrolitten başka seçenek kalmıyor. Şimdi sohbetimizde doyum olmuyor gerçekten böyle canlı, aktif olaraktan ama bir soru daha sonra. Bu tapik bebek bronşiolit oldu ama tekrarladı. Bu bronşiolit tekrarlamalarına nasıl yaklaşalım, ne yapalım? Şimdi tapik bebek yalnız değil. Yani aslında her iki çocuktan biri bronşiolit geçiriyor. Herhangi bir döneminde ilk 5 yılda. Daha sonra bunların %30'u yani toplam bebek sayısının %15'i tekrarlıyor. Bunların da %10'u, %5-10'u astım, çocukluk çağı astımı haline geliyor. Bir kere çocuğunuz 2 yaşından büyük ve hala bronşiolit deniyorsa doktorunuza bu astım hata olmasın deyin. Çünkü astım hata dediğimiz zaman stres arttığı için hekim olarak biz astım hata demeye korkuyoruz. Zatürre başlangıcı, göğsüne inmiş, bronşit diyoruz. O yüzden 2 yaşından büyükse bronşiyolite soru işareti. Eğer artık 2'den fazla yani 3. kez bronşiyolit oluyorsa bir dakika dur ya bu herhalde astıma doğru gidiyor ya da astım şeklinde bir hasta. Ama burada da en çok korkulan şey bu ömür boyu sürecek bir hastalık mı? %90-95 geçecek 2-3 yıl içinde. O yüzden rahat olabilirler. Gerçi dün bir hastam kendileri gelememişler, yurt dışındalarmış. Çocuğun dedesiyle babaannesi getirdi. Hocam dediler ya siz 3 yılda geçer demişsiniz hala çocuk öksürüyor. Yani bu şart yani %95 demek şu. %5 tekrarlayabilir. Evet. Ha, çocuk da bu arada düzelmiş de ayrı bir şey de. Çünkü öksürünce 2 yıldır gelmiyor, öksürmüyor. Şimdi öksürüğü geçmedi yani. Biz de çok şey istiyoruz bazen. Yani kendimiz de hasta olduğumuzda hemen iyileşelim. Bir daha tekrarlamasın. Keşke elimizde sihirli bir değnek olsa da hocam öyle bir şey yapabilsek. Şimdi hocam sizin sohbetinizde doyum olmuyor. Ama burada bir konuya da değinmek isterim. Astım tanısını iyi koymak gerekiyor. Şimdi ben hastalığa geliyor bakıyorum ya böyle uzun süre tabii ilaçlar almış, şeyler almış falan ama bulguları yok. Senelerde böyle devam ediyor. Ya bakıyorum siz de yaşamışsınızdır bazı tecrübelerinizde. Altından farklı şeyler çıkabiliyor. Yani bunlara da dikkat etmek gerekir herhalde. Hastayı mümkün olduğu kadar kısa sürede ilaç tedavisinden kurtarmak, bağışıklığını kuvvetlendirmek, doğal yaşama adapte etmek, hijyene takılmamak da aslında herhalde çok önemli olsa gerek. Değil Tabii mi? çevre koşulları yani sigara dumanı mesela. Sigara dumanına Pasif maruziyete özellikle. kaldım. Yani sigara dumanına maruziyeti sorgulamamız lazım. Evimizde özellikle şimdi bu elektronik ürünler sanki sigara değilmiş gibi puff içiyorum. Ama evin içindeki puff da etkiliyor çocuğu. Kesinlikle. Hatta daha çok etkileyip etkilemediği bile belli değil. O yüzden de biz astım denildi. Yani bir astım denilmesine çok reaksiyon göstermeyelim. Düzelecek büyük ihtimalle dedik. Ama astım denildi. Tedavi başlandı. 1 ay içinde yanıt almadık. Hekim arkadaşlarımızla da öyle konuşuyoruz. 1 ay içinde yanıt almadıysanız başka hastalık olabilir. Reflü olabilir, alerjik nezle olabilir, sinüzit olabilir. Bunlar hani ağır bir hastalık olmasa da astım tablosunu etkileyebilirler. Bunun dışında diğer hastalıklar, şimdi ben hani izleyicilerin gözü korksun istemem ama 10 binde bir, 20 binde bir görülen hastalıklar var. Onları da bizim araştırmamız gerekebilir. O zaman doktorlarına 1 aydan sonraki yanıt alınamama hallerinde tekrar başvursunlar derim. Her şey için çok teşekkür ederiz. Gerçekten bizi çok aydınlattınız. İnşallah bir sonraki bir toplantımızda yine bir koltuk sohbetimizde görüşmek üzere.